Pātaka Kōrero. Nau mai hoki mai e te iwi ki tēnei te pātaka kai, whakairinga hoki o te kupu o te kōrero, ā, ki konei wānangahia ai ngā kaupapa tinitini o te Tari o Raukawa. I te rangi nei e kōrero ana tātou mō te Kura Reo o Raukawa kua tae ki tōna taumata 20 tau whakarongo mai. Ā, kei konei tātou i te rangi nei e kōrero ana ki te kāhui kāhika o tēnei kaupapa o tātou, ā, Te Kura Reo o Raukawa, ā, kei konei, ā, ko ngā mātanga me kī ngā pūkenga, ā, kūaroa, ā, e noho ana hei taituarā mō tēnei kaupapa a tātou e hiki nei, ā, i te kaupapa whakarauora o te reo, anā, ko Tiare rāua ko Tangiwai, ā, e aku rangatira, ā, nau mai haere mai, kia ora tātou. Tēnā koe e Te Aonui, tēnā koe e te karanga mai ki a māua kia whai wāhi mai ki tēnei momo ao, ā, hoi anō, e mihi atu ana, tēnā koe. Pai, ā, kia ruku tika atu tātou ki te kaupapa. Um, e mā te wairua Māori anō ngā, ngā kōrero hei kawe. Mm. Pai. Ā, nō reira, mō te hunga kāre anō kia whai wāhi mai, you know, those who, um, who might not be privy to our kaupapa, tēnā whakamōhiotia mai ki te iwi e whakarongo mai ana. Um, he aha, te, he aha tēnei mea te kura reo o Raukawa, you know, mō ngā kōkō muka tūtara ā-whare, kāre anō kia paku puta i te ao ako reo, ā, i te ao o te Māori kē me, me kī. He aha tēnei mea te kura reo? Ka pai. I tīmata tēnei kaupapa i te wā i a Tīmoti nōna i Te Taura Whiri i te Reo hei kaikomihana. Nā, i te whakaaro ake a koroua i tērā wā, ā, i te mea hoki kua tīmata, ā, te tino kaupapa o te kōhanga reo, ā, ka mutu i te aranga ake anō hoki o ngā kura kaupapa Māori, ka whakaaro ake a koroua kia whakatūria he momo hōtaka ako e tō mai ai i te hunga e whakaako ana i te reo, ā, tatū ake rā ki te hunga e pāpāho ana i ngā karere o te wā i, i, i te reo Māori anō hoki. Nō reira, ā, i tīmata tēnei kaupapa taku mōhio i ngā, ā, tekau tau, ā, 80 tau o, o, o tērā wā. O ngā tau, o tērā rautau. Ai. E takahi o tērā rautau. Ai, hiwi te whenua. Ai. Ā, nā reira, ā, he momo kaupapa e whai wāhi mai ai te hunga e waea ana ki te noho rumaki reo, mm. ā, tona tikanga, ka rima rā, rā tuatahi ki te pōwhiri, ki te whakarōpū, ki te whakawhanaungatanga, ki te āta noho anō hoki um, ki te tūtakitaki, uh, tūtakitaki ki ngā tāngata, ki ngā kaiako. Rā tuarua, tatū ake ki te rā whakamutunga, e whā ērā rā, e rua ngā kaupapa ako o ia rā, ka huri haere a ngā rōpū e waru ki ngā akoranga, ki ngā kaiako e waru o, o te wiki. Mm. Tangiwai, um, mō te uh, whakapau kaha, kia tika rā aku kupu nei, whakapau kaha, whakaheke werawera, uh, whakamahi tikorau, ērā mea katoa. Um, kāore i tua i a koutou ko te whānau uh, e kaha tautoko ana i tēnei kaupapa mō te, mō te hia kē nei ngā tau. I roto i ngā 20 tau, he aha te, me kī, te haepapa i runga i tō, i tōu ake whānau, ā, me, me ā rātou tini mahi i roto i ngā tau 20? Oh, pātai pai tērā. Kāre au e whakaaro he haepapa engari he aroha kē ki te kaupapa. Tēnei mea te aroha. Um, mm, Kāre he mutunga. Um, engari i te āta whakaaro māua uh, i te whakatupu, te āhuatanga o te whakatupuranga o ā māua tamariki. Nā reira, i tino tere ki te māua i te ao um, i taua wā. Uh, kāre pea e, e manaaki ana i um, ō rātou tū i mm. tērā ao. Nā reira, i māmā noa iho te, te kī, uh, well, hari te mea māmā, just me mahi. Kāre i whiringa. mahi pēwhea nei, e, mō, e mōhio ana engari, kāre pea ētahi uh, o waho rā e, e āta mōhio ana, e mārama ana mm. ki te āhua o ngā mahi uh, i riwha i te kaupapa nei. Mai mua ki muri, uh, ko te waka iti hoki rā tēnā, oh, yeah, kaha whakamahia. Ā, ko āu tama, ko ā kōrua ka tamariki anō ēnā, ēnā, he aha, ā, i whakamahia e koe te kupu aroha, kaua hei haepapa, engari he aha te ahu, te āhua o tērā aroha Māori? Ko te horapa ki, oh, ki te whakatū tētehi um, hapori ā-whānau nei, pērā i Te Waka Iti ā māua ake whānau, tamariki, koutou hoki. Um, um, mm, te, te hanganga o ērā um, wāhi, ērā rōpū, um, hei ringa manaaki, hei ringa āwhina, ā, i, mōna, i te tuatahi, ā, nōna, ā, māna te, te mahi nui, ā, i taua wā, ā, te tīmatanga. Mm. He mea, he ao hou, ā, kāre māua i te tino mōhio, ā, he aha, me aha te aha, ā, atu i te, ngā piki, ako i ngā piki me ngā hekenga, he nui ngā hekenga, mm. he nui ngā tohe i waenganui i a māua. Um, Hei, i te, i te oroko tīmatahanga mai o te, o te kaupapa nei, he aha ngā tūmomo tū kōrerorero i waenganui i a kōrua tahi i a, i waenganui hoki i a Papa Tīmoti mā, you know, mm. a koe ngā tāngata i uia rā e kōrua, ā, e, e tū ai tēnei kaupapa, and he aha, he aha te āhua o ēnā kōrero? Mm. Kia pono ahau, ā, taku mōhio i tae mai a Tīmoti i runga noa i te tono ki te kura reo tuatoru, taku mōhio. Ā, ko Materoa kē i whai wāhi mai ki te kura reo tuarua. Nā runga anō i tanga, tana kitenga ake, ā, he pito mata pea kei tēnei kaupapa, ā, nāna te kī mai ki au i te kura reo o Waimārama, Tiare, Me tono atu koe ki a Tīmoti kia whai wāhi mai ki tā tātou kaupapa, me taku whakaaro iho, hika mā, mēnā ka whai wāhi mai a Koroua ki reira, kua tino rangatira tā tātou kaupapa i a ia. Ka mutu, mōhio au i te Mēnā ka tae mai a Tīmoti ki reira, kāre kore ka kite ia i ētahi wāhanga me whakapakari, ka kite anō hoki ia i te wāhanga ki ō mātou kaiako ake o te iwi i tērā wā, ka mutu i pērā. I whai wāhi mai ia ki a Paraone, ki a Ngāring, ki a Pakake, ki a Jared, ki a Papa Sean anō hoki. He nui, he nui Pakake mā. Nā reira i te whai wāhitanga ake o Koroua i waenganui i a mātou i ngā whakahaere o te kura reo ka āta whakakaha ake pea tētahi whakapono ōna ki, ki a mātou, otirā ki te kaupapa, ki te iwi whānui. Nō reira, āe, ki konei e kore ngā mihi e pau atu ki tērā mātanga reo o, o tō tātou ao reo Māori. Hoi anō, Um, e haere tonu ana, e haere tonu ana. Tika, um, tēnā koe e whakahoki nei i ngā whakamaha, i ngā mahara a, ki te momo i a Materoa mā, ki a mm. Pops mā, ki a Papa Sean mā. Um, I ētahi wā āhua nanakia hoki e rā tāngata i, i toia mai tērā wairua nanakia ātaahua ki te kaupapa. Let's talk about the early days a little bit, nē, yeah. aua, aua, mm. aua rangi i pēwhea. Ha, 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 te, te āhua o aua rangi ā, o te hia tau ki muri, o te 20 tau i muri, e ake nei pea ētahi whanaketanga o aua, o ngā tau. Mm. Engari hā te rerekētanga o ērā rā ki nāianei. Tērā i te, i te tūpuhi o te tangata i, i tērā wā. Tika. Ah, haere te mea, e, mōku ake, Kare, kare hoki au i te tino kite ake i te rerekētanga atu i ngā tāngata kei te kei o te waka e, e hautū ana, mm. kei te uh, ihu rānei o te waka e whakaako ana. Uh, ai, ko tērā momo, ko te momo pērā i a Tīmoti, i a Materoa, uh, ka uaua anō hoki uh, te, te, kite, te kite ake te whai wā, waimarie anō hoki kia noho pū ki tērā momo. Hoi anō, hāunga anō tērā, ā, te rerekētanga anō hoki o ngā tauira, e, kei te hoki ngā maumaharatanga ki ngā kura reo tuatahi a koutou rā, tamariki noa iho ana, engari ka kite au i, i a koutou e, e noho pū ana ki ngā momo pērā i a Tīmoti mā, ka hariko, ko, ka hariko katoa te ngākau i te mea hoki, ā, I tērā wā, ko tātou o Raukawa kei te noho āhua, āhua puni nei, āhua, kei, kei, kei a tātou anō hoki ā tātou ake kōrero tikanga whakahaere, engari. Nā runga anō i te whai wāhitanga ake ki ngā momo pērā i a Tīmoti, me te putanga ake anō hoki ki, ki kura reo kē, mm. kua tino whai wāhi atu, kua, kua tino whakawhānui ake i ngā whakaaro. Ā, mōhio koe, ā, o i kōrero koe mō te āhua ki ngā kaiako, ā, ko tētahi āhutanga kua kite nei au, ā, ko te whanake mai o ngā, o te hunga, ā, i noho hei tauira nā, nāwai kua, kua noho hei kaiako, e, ko te painga atu ināianei, hakoa ērā atu kāore kaha whai wāhi mai ana, ā, i, i ngā tau tata nei kua hipa, katoa katoa ngā kaiako he raukawa. Mm. Ā, koina tētahi painga ki au. Kei te piringi pātai ki a koe whā, tō, tō tāima tuatahi hei kaiako. Mm. You know, ērā, ērā wheako i pēwhea te, ā, te whanaketanga mai i te tauira ki te kaiako e, e tērā, tērā mm. takahanga waiwaiā ai. Kāre e mutunga o te ako, mm. um, engari i, i kirikawa nei ki ngā piki me ngā heke o te, te ako i te reo Māori, tō tātou reo. Ko au tērā i te wā e, e, e tauira tonu au engari taku tīmatanga, um, tino mataku au, tino rongo au i te ngā āmaimai katoa, ērā āhuatanga katoa engari ērā pūkenga um, ka mahara nei au, ai, um, ka pera hoki ngā, ngā tauira, nō reira, tino waimarie au, mm. um, engari kāre he mutunga o te ako, kai reira tonu ngā mea me ako. Mm. Pai, pēwhea ki a koe mō te āhua ki te kāhui kaiako i tēnei wā? Oh, me pēnei ake i uh, tētahi kura reo ki Waimārama, i mate ētahi o ngā kaiako ki te whakawhiti atu ki kaupapa kē. Mm. Kātahi ka mea a Tīmoti ki mua tonu i te aroaro o te marea o reira, Kei te pai, waiho mā Tiare taku karaehe e pika. Ka ohorere katoa ahau me taku, e, nā, ki au kare, kare pē mihi tua atu i tēnā me te whakapono. Ā, te kura reo whai muri ake i tērā ki Raukawa ka mea a Tīmoti, Tiare, me tū koe hei kaiako. Oh, he aha hoki te wāhanga ki au? Aua, māu e whiriwhiri! Nā reira, āe, i tīmata i reira, ā, pēnei te tauira me, me āta haere, me āta haere, me, me noho pū tonu koe ki te taiapa e mōhio nei koe, āe, e mōhio ana au ki ēnei tū āhuatanga. Ā, hoi anō he, he akoranga anō hoki kei reira, ā, ā, kia, ki au, ā, āe, he tino, ehara i te mea waimarie, engari he tino hōnore nui, ā, kia whai wāhi mau, ā, whai wāhi atu ki te noho tahi ki ngā momo pērā i a Tīmoti, a Pānia mā. Mm. Hei, e kaha, e kaha rongo ana au i te, te kōrero e puta nei i ngā ngutu o, o te iwi nui tonu mō te āhuatanga ki te ako i te reo i ēnei rangi. Mm. Ā, e rere ana te pātai, ā, e whai wāhi, ā, e, e hāngai rānei ana tēnei mea te kura reo, ā, hei kaupapa whakaako tonu i te reo, ā, ināianei, ine kua 20 tau ināianei, mm. ā, he aha te, he aha te wariu o te kura reo ki ō tātou hapori. Ā, ka waiho atu tēnā ki a kōrua hei, ā, hei wānangananga mā tātou i te wā nei, mehemea, he aha te wariu o te kura reo ināianei, he aha, he aha hoki tāna, ā, ki te ao e ako nei i te reo, kua mutu rānei pea te ako o te reo o ētahi, kua tahuri ki kaupapa kē, e whanake ana ētahi atu anō kaupapa. Ā, he aha tāu, ā, tā kōrua, ā, ki tēnei wānanga a tātou? Ā, he, he nui ngā āhuatanga o te kura reo. Ā, ko ētahi o waho kē e titiro ake ana ā, ki te kaupapa, ka pōhēhē noa iho ko te reo noa iho nei ā, te kaupapa matua hei ā, ka riro i te tangata ka tae atu ki reira, engari arā noa atu ngā tini āhuatanga, te wāhanga ki ngā tikanga, te wāhanga anō hoki o ngā tauira ki a rātou anō. Mm. Ā, i te mea hoki, um, i ahau e, e, e ako ana i ngā kura reo huhua o te motu, ko ngā hoa piripono ka whāia ki reira, ka noho pū ki reira, ki tō taha, e kore rawa tērā tū āhuatanga e motukina i te mea hoki ka, ka reo Māori i ngā wā katoa. Nō reira, ko tērā tūmomo hononga, ā, ko te wāhanga anō hoki o te tangata kia whai wāhi atu ki ngā momo pērā i a Tīmoti, i a Pānia mā, kāre hoki i tua atu, he, atu i. i te reo he, he mea whakawhenua anō hoki i te tangata, he nui ngā momo o te kura reo. Ah. Kōrerotia, kōrerotia. Ah. Koirā te, koirā te mea ngingio i te mea hoki ko ētahi o ngā tāngata kua pōhēhē kei te taumata tiketike o tēnei mea te reo. Ka whakawhenuahia e koroua. Ū, āe, kohanga reo, kohanga reo. Koirā te kōrero. Āe, engari i kōrero pērā mai taku kuia ki au. Āe, i hē tō kuia. Āe. Ka mea, ka mea a Timoti ki a rātou, āe, ko hē tō kuia. Engari kua mate noa atu taku kuia. Ora mai, mate mai, he, he hē te hē. He hē te hē. I was like, oh, e hoa. Nā, ko ērā tū, tūmomo āhuatanga kia whai wāhi atu ki ngā rekereke o tērā momo. Mm. Ki au, he, he pai ngā kaupapa ā-iwi, i, engari ko te mea rerekē, kei te mōhio koe ki ō tāngata. Āe. Mm. Engari ko, ko ngā kura reo, ko ngā momo, kua tino piki ake ki tētahi taumata autaia nei mm. uh, o te reo, o te kōrero wauwaha, reo tuhituhi, uh, reo tito, uh, ngā whakatauki, ngā whakatauāki, ngā kiwa, mm -hmm. kei reira katoa, nō reira, ai, ki te whai wāhi atu te tangata ki reira, kua tino waimarie. Mm -hmm. Mm. Tika, um. Yeah, me te noho Māori, te noho mm. Māori ngā tāngata. Um, en, ko tā tātou kaupapa nei, um, ka hoki ngā mahara i te wā, i te kura reo tuatahi, i, i, i taua wā ko Te Maea, ko Kauri ngā tamariki nohinohi i aua wā, nā reira kāre ngā tāngata e wātea ana ki te tiaki i a rāua Mena kei, kei te kura reo mātou, nā reira. Koina tētahi āhua nei, ko te, ko te hōtaka tamariki. Āe, āe, ka mutu ko ngā pēpi o te hōtaka tamariki o mua e, e manaaki ana, e poipoi ana i ngā tamariki o nāianei. Āe. Tika. Āe, koina te, te tino, te mea pai te noho tahi te mātua me ngā tamariki ki te ako i te reo. Ah. Te nuinga o te wā, ko ngā tamariki e ako ana i te reo, engari kāre ngā mātua e whai e whai ana i ērā āhuatanga, nā reira, ka uaua e te Tika, wā. tika, kia e whai wāhi mai ai rātou. Mm. Mahara ana au i, i te tau tuatahi ko Tiaho mā, nē? Tiaho Gillett mā, Ai, Roa mā. ai. Mm. Ngāti Hauā, i, i tino Ah, whai ah. wāhi mai ērā. Tika. Mm. Uh, Winnie. Winnie. Ah, ah, whā Winnie, ai, ai. Tōna wā, Winnie. ai. Mm. Pātai pai tērā, actually, um, ko kōrero, kōrero tātou mō ētahi tāngata. Um, te pirangi rongo au ki ngā, ki ō kōrua whakaaro mō ngā tino kaiako o ō kōrua nā ao mm. uh, i, i roto i ngā tau e, ko kōrero kētia a uh, Materoa me tōna uh, kaha ki te taha kīwaha, reo ōpaki, oh, rawe, rawe rawa atu ēnā. Mm. Engari ko wai atu ngā kaiako o roto i ngā tau o kōrua ake. O, ah, hoi anō, kōrua kia, kia hoki anō, kia Materoa. Mm. Āe, he, he momo reo i a ia, mm. ā, kāre te kaha rangona i tēnei wā. Engari, hāunga anō te wāhanga ki te karaehe. I ngā wā ka mutu ake ngā karaehe o te rā, ka, ka mea a Materoa ki ētahi o ngā hīanga o te kura reo, Tiare, kua haere tātou ki te pāpara kauta, hei te pō nei, ana, ka mea au, oh, hiki, engari ko te pō tuatahi noa iho tēnei. E hoa, ā, he, he nui ngā āhuatanga pērā. Ā, ka mutu, ka pau ngā, ka pau pea ngā pō e toru noa iho nei, ka tatū ake ki te mea whakamutunga. I reira tonu a Materoa mā rāua ko Anita Moke. Ah, oh, i. Āe. O ngā, o ngā hēti katoa, o ngā kura reo katoa o te motu, Hai, nō koia. wai te hēti pai katoa? Te kura reo o Waimārama, kei, kei Ah, ah. tētahi ao kē, Kei te tavern tērā. taumata kē ērā mō te ngahau, ā muri ake i ngā mahi. Ah. Engari he, he wā anō hoki tērā hei whakaū, Āe. hei whakawhenua, hei um, hei whakatau anō hoki te wairua o ngā tauira mm. kei te rangi pea e haere ana. Ai, ai. Engari mo, mo ngā tino kaiako ki au, ah, he nui, he nui ka mutu, he rerekē katoa. Mm -hmm. Uh, ko te painga o Tīmoti, ah, mohio tātou, mēnā ka whai wāhi atu koe ki a Tīmoti, me rite koe, me kaha, me mātotoru anō hoki, me, me kirikawa, uh, me kaua rānei e, E tangi weto ki mua tonu i a ia, nē? Te mea, ko, ko ngā wāhanga e whakawhiu haere ana i te kupu Kōrero tao, pea ko tēnei. i te tao kupu ki, ki a koe, mm. ah, he, he momo mihi kei roto i tēnā. Koia, koia. I te mea hoki, he māmā ake kia, kia kaua noa iho e whai wāhi atu ki te tangata ki te whakatikatika i a ia, i tērā o te ā, o te, he, he momo akiaki pea. Tā Tīmoti Karawhiu, nē? Koi ki a koe ngā tāngata akiaki o roto i ngā tau. Oi, ai, he nui tonu a Papa Timoti, um, Rāhira, Mā. Shaw, rāua tahi ko, ko Wazzy, um, Wiha. Oi, ai, oh, te Wiha. Wiha. Te ngāwari hoki o tērā. Yeah, te ngāwari. Um, ai, oh, te katoa, actually. He nui, he maha, maha ngā kaiako, ngā, mm. ngā āhuatanga rerekē. Um, ai, e taikaha ana hoki rātou, mm. ahakoa ētehi wā e ngāwari ana, kai reira tonu te kai, mm. taikaha. Mō te aroha ki te reo, ki te whakatika i te hunga e mōhio ana rātou, ā, koinei hunga ka, ka kawe pea ngā kaupapa i ō, ō tātou mm. ake kāinga. Nā reira, e tika ana kia me kirikawa. Ah, me kirikawa. Tika rā hoki. E, ka, uh, he pai hoki te tauaro o ērā, mm. pērā i a Papa Sean. Mm. Pērā i a Pops, ah, kei, kei te, mo, kei te hoki ngā maumaharatanga i te mea hoki um, i whai, ko Roger Lewis, uh, te kaiwhakahaere oh. matua o te Kura Reo Tuatahi. Tuatahi mm. Ka mea au ki a Roger, ah, Ā, kei whea rā ngā mahi a ngā kaiako i tukuna mai e rātou? Ka tirohia ngā kōpaki o te rorohiko, ā, pānui haere au i ngā, i ngā mahi kua tukuna e Papa Shaw nei. Oh, kotahi whārangi noa iho, ka, ka mea au, he aha ngā mahi ka riwha i, i ērā? Ka mutu, ka tae atu rā ki tana karaehe me te whakahaere rerekē noa atu, nē? I a ia ētahi manu karetao nei, i a ia ētahi manu Māori nei, taketake nei, ā, i, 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 ā, i te pēhitanga o ērā, ka puta te reo tūī, te reo kākā i ērā manu karetao. Ka āta noho ahau ka whakaaro ake, nō reira he aha te mahi? Ā, he aha te reo o te taiao? Nō reira, hangaia tētahi kōrero e hāngai pū ana ki te reo o te manu. Ā, ērā momo āhuatanga, ā, tino rerekē, engari tino whai hua ki te iwi. Nō reira, e hoa mā, ko Rongokai te ui ēnei kōrero mō, mō ngā kaiako o roto i ngā tau. Um, if you want to win uh, one of our one of our awesome merchandise for Te Kura Reo o Raukawa, mm. uh, tēnā tāia atu ki ngā tākupu kei raro iho o koutou tino kaiako o roto i ngā tau ahakoa mm. uh, Raukawa mai, ahakoa Kura Reo o te motu whānui, uh, and then we'll, ka kōwhiri e tātou he toa hei tuku i ēnei kākahu, i ēnei wiriwiri ki a koutou e whakarongo mai ana. Um, e mihi ana ki a kōrua, uh, uh, i rere pai ai ngā kōrero roto i te wairua Māori, koina te mm. whāinga o mm. tēnei, uh, hei, hei whakamōhio atu ki te iwi whānui e aha ana tātou, ngā nekenekehanga o te tari, ā, me te wairua Māori o roto i ō tātou mahi o te Tari o Raukawa, ā, kua nui tēnā mō te rangi nei, ā, ā, tā, e tau ana te manawa kia whakairia ake ngā kupu, ā, i konei i roto i aku mihi ki a kōrua, otirā, ki a koutou katoa e whakarongo mai nā, ki tēnei te pātaka kaiwhakairinga hoki o te kupu o te kōrero, tēnei ka mihi, tēnā koutou, kia ora tātou.